Hello loite ho, tunia hi lungset umtah love story khat ihin sei diu ahi. Hiche thusim hi Lulun Kipgen, ama hi tuletua hi Indian Army ahi. Ama sut dungjui le ama jih dungjuia thusim ihin sei diu ahi. Hijeh chun video pana pana chaichan gei nana vet dingin kahin tem uve. Ahile thusim ana pan tau hite. Khosung khat ahin, Lulun kiti gollhang khat le Boithem kiti nungah khat ana um lhonin, Lulun hin hiche nungah nu Boithem chu ana lungsetna, hinlah alungsetna ana seidoh ngamlou ahi. Lulun te hi insung genthei te chule anu le ama sehseh genthei tah a khosa lhon ahi. Kimanchahna ding sum le pai kihol thu te ahi hung jeh in, Boithem te hi insung nom te, nei le gou a bulhing te, apa hi IPS officer ahi. Hijeh a chu alungsetna ana seidoh nomin hinlah kisonglalnan ana dim jingin ahi. Lulun hi insung genthei le hahsat jeh in class 10 achai jouvin aban simjom talouvin anu kithopi tan ahi. Aman jong aban asimjom nomlou ahipon, genthei hahsa te ahi hung jeh in deibang tah in hinkho jong ana mang jou pon ahi. Chule aloi le apai gari neo kichoh a, vah lele ahilouleh phone hoi phone pha kichoh a, PUBG kichem aum uvin, hinlah Lulun vang phone keypad cha jong kichoh joulou a hinkho aman ahi. Genthei tah a niseh a aoivana ding, mi soh a panga, nisa noi gunoi a sum akihol ahi. Aloi le pai college che ho mu ji teng amitlhi alongdoh jin, van lang ave jin, Chung Pathen, leiset a puldou le genthei hi kei a dinga nana sep hitam tin akap jin ahi. Nikhat Lulun loipa Lilen in, aloipa Lulun in phone cha jong kichoh joulou a hinkho aman hi agel le, apuna in alungset in Lulun a dingin phone khat ahin chohpeh in ahi. Lulun jong akipah behseh in aloipa chu akol in, Loipa, ken la lehsahna ding, lethuhna ding kanei pon, Chung Pathen in phatthei naboh hen tin aloipa chu akol in akap tan ahi. Alangkhat langa Lulun in Boithem alungsetna asangval tah phat in, Lulun in jong tuchung vang asuh suh suh hen, kalungsetna kaseidoh ding ahitai tin ajing nikho angah tan ahi. Phat ahung che che in ahile ajing nikho chu ahung lhung kit tai. Chuphat in Lulun in jong, tuni vang pithu pila um jongleng kalungsetna kaseidoh ding ahitai tin lung agel tan ahi. Lulun jong twithal a gache le twithalna muna Boithem le anaopa ana um chu amu phat in Lulun dip chu tangkon tangkon ati tan ahi. Lulun in jong, ipi pasal kakitepna kamolso ding hichu me, kakitepna kasukeh nom poi tin jahcha pumpum in Boithem koma agache in, Them, tuni nakoma seinom khat kanei e, asen vang gel hih o tin asei tan ahile, Boithem in, Vo heno, Heulun, kidang sana tuni kakoma seinom nanei ham? Akhoh poi e, ipi ham seine tin Boithem chun asei tan ahile, Lulun in, Them, gelkhel hih o, kahin lungsetna sot ahite, hinkho dinga kalungsetna hi e, ipi nagel em? Asen vang gel hih o tin asei tan ahile, Thethem chun, Najahcha lou ham Heulun, hitia lung nagel chu? Nakibahpi jong kihilou a, nakibahpi kihol tang, na status kihet tang. Nang koma kaum a ipi kaneh a kahing ding ham? Avel in hitobang thu chu kakoma nung sei hih in tin, atwithalna a konin chun Thethem chu achedoh tan ahi. Thithem in hitia asei phat in chun Lulun lungsung chu mei-am kisun abang jingin ahi. Niseh in aneh ji tuidon ji jong hetalouvin, alupna dalha talouvin hinkho amang tan ahi. Insung gentheina kah a Lulun in Boithem pol adou a, aneh ji tuidon ji jong hetalou, heliu lou a, angol banga aum phat in chun Lulun nu in jong achapa Lulun umchan chu avet jou lou phat a chun Lulun achapa koma chun agache in, Boi, na umchan hi nanu kei in jong kave jou pon, kathoh jou poi e Boi. Leiset chunga numei hijat lah a, numei khat puldouna a, an jong nelou, tui jong donlou a hinkho naman hi nanu kei dingin jong ahah e Boi. Nagenthei le kei jong kagenthei ding ahi e Boi, tin Lulun nu chun aseiyin ahi. Chule, napute chanu jong tamtah aume, lungneo hih in, tin anu chun Lulun chu alhamon in ahi. Lulun umchan chu aloipa Lilin in jong avet jou lou phat a chun, nikhat Lilin in Boithem in Lulun ahouna chu athangtom in apuna in, nikhat aloipa Lulun koma chun hitin aseitan ahi. Lulun, bai, hoitah in kigel in. Boithem in ahouna chu napohnat lou ham, nathangtom lou ham, ipi dinga mo um nahim, bolthei khat kihol in. Bai, tua hung lhung ding June date 26 ni le Indian Army selection hung um ding ahin, hichea khu daoven, navangphatna lolhinna nahin nei le Boithem chu hung kisih kit ding ahi, tin aseitan ahile, Lulun in jong, Lin, neikhohsahna le neingailutna hi ipia kalethuh ding hitam? Ken nanga dinga kithopi jouna kaneipon, chung Pathen in nahin kithopi henlang phattheina boh tahen, tin akikol lhung tan ahi. Lulun in jong aloipa Lilin in asei chu agel le phasah in, ama jong hiche army selection a kive dingin chun akigong tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, army kivetna ding nikho chu ahung lhung tan ahi. Chuphat in goljona ahilouleh lolhinna aneina dingin Lulun in Pathen koma panpina le kilhanna anei tan ahi. Lulun chu Pathen panpina jal le ama kihambolna jal in written abol ding bou avat tan ahi. Written abol a akilhana ahile, training apatna, training achai le Indian Army chu pang ding ahitai. Phat le nikho kum le lha ahung chalchal in ahile, hetman lou kah in Lulun in written abol chu lolhin tah in achai tan ahi. Lulun chu Indian Army hiding ahitai. Chuphat in anu le khosung min akipapi lheh jing uvin, alangkhat langa Thithem jong, Boithem jong ana jinei tan, jungol veikhat toh ana kicheng in, ama jong ajineina a agenthei lheh jing tan ahi. Chule Boithem chun Lulun army kilhan hi apan ding hi ajatan, chuphat in masanga ana houna ho chu akisih in, hinla kisih jongle ama dinga phat geisang ahitai. Phat le nikho achalchal in ahile, hetman lou kah in Lulun in jong a training gangchal in ana kichaidoh tan ahi. Lulun in training achai phat in chun anu in apute chanu khat agadohpeh in ahi. Amani jong insung mi kinoptona jal in chun Kikim kiti nungah melhoi tah khat toh chun dan theng in akicheng lhung tan ahi. Chule Lulun in insung gentheina, masanga agentheina jouse akiledoh sah tan ahi. Koi jeh ham, Pathen jeh le ama kihambolna jal le anu sei angai jeh, aloipa sei angai jeh ahi. Hijeh chun nangin jong loipha nanei angai e. Nanu le napa sei nangai angai e, chule Pathen nahet angai e. Galjona le lolhinna hi Pathen a kon bou ahi. Tuni nikhoa thusim lungset umtah thusim iseinau hichan hin akichai tai. Aban video ibol kahse uvin sun tin chibai, jan tin mangpha.